Ena yamigo ane nyode, epatorela pilo dite bolendanga. Hello. Hi. Nubo tokkolo ngo hadung, jenggingem par ala ikolo hadung. Iname hi Nubo bedangem bondung. Holo date binam holo hogrongem kuliye gupe. Bedangem bonaidung ila bedangem huaga bon odung ai. Iname Nubo bedang hi. Tei beda tei deke telokke direct telok enkue. Telokke kailuyen Moying beda tek endung, Moying tek endung, dekke belokke bei Nubo tokkue. Bedangem huaga anyong bon odung. Jenggi bedange. Jenggi lokke hok adung, hok ala eloge. Enye, Ramsing, Gosang, dekke Moying ila de enye. Dekke hi ngo huage. Gosa lo puidung hi Gosa loge. Shortcut beda enkue. Shortcut beda enkom kom hok bonaidung. De ila himkom bon otung. Iname nolu kom hoge enmem ma ngokom hok enmem to. Hala kaname bedangem bontung ila ngo hoge enmem to. Iname nolukom enmem ma e. Belok long dongkom long e. Eloge takame bilangka. Dem moko message dem bidune. Delokke hi melokon no Gandhi Bridge iting huage Biorung Bridge em itung kuai. Biorung Bridge lo pingkai. Beloge nyomratem kom erin nakol yen. Yen dungki bang iname ngo belok Pasighat tok oye. Pasighat bengkom kangki kupala ye, bojerung ko ikai Pasighat kangki kumange. Pasighat belo tokla anyong ko duman ki oro mala muidung. Hina him kangki toka, hi pura haila moko him bedangem himkom bondung. Bedangem pura benke benye indung hina nut boltu kom pura benyin gayai. Biorung Bridge, hi Moying to Yingkiong, bedang bridge ko konik we, bedang pura he benyin ong gindung, ya ingko bridge e. Huage ngo hi bridge kitku lo dakdung ai. Iname hi bridge kitkunge, bridge kitkunge kome pura he bridge tam lengkeng gering he benke benye indung. Takame ke benyindung. Kitkunge moko cement ingkue, bona iname. Deila holo heavy load em elo madung ai. Car kering dugla inana. Dekke hisai dakone. Eling ke he lel lametung. Ena, mote lokke kom kangki toka. Benyin dung ai. Takame. Kanin dolang kom kangki toka, kaholang kom kangki toka, mote lokke kom kangki toka, anin lokke kom kangki toka. Hi sai dakone dake. Sai dakone kom he bendung, sai dakone kom. Elok dan kiekone kom he bendung. Takame benyin ong gindung. Iname ngo kenonge mola mangkai. Pangkang tu Pasighat bedange tu mui mang iname huage ngo anyong ko. Melikhi oye. Melikhi o ala delo rongo me duglen kiye. Hi ngo abing ko. Ngo nyaha hito. Bí hokke toklati ku ngo tokyar ye Pasighat e. Kenonge mola berong maro namo ko dolunge. Iname. Hokpa ngo Pasighat e pulik dong. Iname. Bosonti. Bosonti me pura imang he. Bosonti pura kini mang ko tekke. Arya mo tekke. Duglet bolang yala he Pasighat he ngom duglet botung ai. Iname hokpa ngo pulik dong. Iname. Delokke. Pasighat me. Kala ore manyong ko kaman kolo local Goa kala, local Goa kedem kala, delok anyong ko kaman enam keding me, kaman nyingke ya. Raneghat bedang e. Raneghat bedang kampolu nam hilo kangkirungku. Mane kadu benana na, idola kangkiyekum ai kologe, leko kangkiyekum de enda hatang ne. Rane gadem pula iko be last ke kanam bede rane gada e. Rane gad bedalo endak. Arope. Minggo idoku. Kangki yekumang bojerunggo ikai, tori tak iko ikai, kangki yekumang arope komna. Hina he Ranaghat bridge e. Melo konno ke nau yukong kue. He igi ku. Aing amonge ato lulang kom lukan kumang ai hilo melok amonge. Direct amo edora na kok at kokla sitoku. Ngo dolung kiring asli lo. Ngok Pasighat tongnam de ngo. Pasighat kanam lega kom tongmang. Ngoluk ane mine hi Pasighat hi durun nana. Delokke ngoke family kiding ngok ekumerang. Takame hi Pasighat hi durun nana. Dem bulum kome kangki ekumai koloke bulum karik hinam lega ena ngo holo Pasighat hime ngo tokte ne tongnam dena ngo asli tok bomnam de. Idola, Pasighat holo tokduna de mula him, hoke him kanam kiri him kom kangki ma ijima mula, kangki dungai iname next vlog lo, apa na video akon elo, ngok family kiding deke ngoke tok bomnam ane mine, ngok kaki ayo kiding ngom kangki laju de. Delokke hi, Komlighat e. Komlighat molob local Goa i, local Goa motor boat ko endak belok hokko belok keke moko haron belok Daying Ering Wildlife Sanctuary mluko belok ke bidukhan de telok are te duya dak. Emergency agir ko katona rika ari tone holo ngolu duman dun tak en bu en kai. Imoko local Goa kangki ne kom kangki langku. Dek kangki mane kom kangki la. Ila kaman kidung melo mula ngokom hilo hi Komlighat hi. Lenman kidung. Sine siang homange ayayar ye empala. Dilna apun kesape. Nongom dil nyoge kaku. Sine siang homange ayayar ye empala. Dilna apun kesape. Nongom dil nyoge kaku. Komlighat de. Siang abelo dudu langela. Gana kokom gongman ma ijum mangai. Nambe. Tatpo ronari, tatpo manari. Tatpo dung melokon, tatpo dungem lulangka, tatpo ma melokon, tatpo mangem lulangka. Iname anyong ko nyomra tengkom ye me gologe. Holo. Iba ingkong ambo holkong giman ka mula moko. Hi telo ingkolo kadung Raneghat, Raneghat check gate, Raneghat dungko telo hime film ponai tung ai. Holo ngolu time pass kama ila. Football kiliman dung anyong ko. Lai deng kom piting tung, toilet de kom kadung, ati taka me kain dung. Dalo holo kelinam lega e, age asi me age boma pala yen. Asi boma hila ila. Per hour lo 1000 ladung. 2 ghonta ko tume lo 2000 ai. De idung. De nolu tukiling amina kiring ati. Team em bonai alang yela. Age ala. Duita team ko bonai ala ala. Tuman time pass ena. Delokke hilo ke longa holo, Pasighat holo ke, ta am hei dong ai. Abba, pura marble ai ka bot hei dong ai. Danger ta oto. Ngol him ta im lurung. Ta i tang lurung ai. Tapi tang de lurung. Ta am mang hei. Ta am tu hei mang. Ta am tu no asli lo kame lo, ta am ko lo kame lo. Hiri agyana bero gai. Hiri agyana kiha ine kadung, seni kiha ine kadung, dalo alo kiha ine kadung, doye kolok demuyen ne, doi mut kolok mari, ta ame jamin gadung, situ hi, ta ama himol ta im ludung ai, ngoluk ingkolo na, ta im ludung. Delokke hi Central Gangging, Donyi Polo, Donyi Polo Central Gangging, hi flag hoisting, flag hoisting iko kiding ai. Holo Solung, dek 31st delo flag hoisting em idung. Airu kangkitoka, ena ere hikerange angko gede Donyi Polo gangging, Pasighat ke central gangging. Hi Golgi Bote Talom Rukbo. Nolu takame tu kaindung. Idokom kangkiling em mena gídingem, ane kangkimane kom tukala dutu. Iname himkome kangkimana gídinge kom kangkitoka. Idokom ngong mename takame tu kaintung. Iname kangkimana gídí legae, ngo kanam de ngol takame kapa lagi melai. Ngo he bonaidung. Takame kitu lego ka hipa lagi tu. Dekke hi sumo counter e. Abbe pura kala ngai kumang counter e komna. Tek are tek ke kala bela last belo ki ikai. Kain kumang.